Anglong berta ketan jabang ini sami kacerong Karbi. Apraksi berta tepi arjuita. APHLC song pen dharna kang nipon. Lorulangso DAV lake adung tawara kungalong manghumemi longliar lupen mihi naketer. Number 24 Diopani constituency along ASDC Jakong Kacheperangamai Inisi Aru Kesengpon. Tarapung asor ningkan proxy sumar banghini kesuk kepangji Saidokji CM Tuliram Rong hang up along kirap kehang. Kecengsi BJP District Executive Amai Dogmoka long Kamteron Auditorium Hall along Padopon. All Party Hills Leader Conference APHLC atum Samson Singh Inti Memorial Park atingno long Kachisong Pon. Lasu Kachisong nang koki Prabjin Pen Karbi Anglong Autonomous Council along non-tribal atum upon voter list ingthan nangji lapen Indian Constitution along kitoktak Article 244E pachun nangji. Lason si non-Karbi Anglong Autonomous Council along 6 schedule around ateng pensi claim dam nangji pusi APHLC mai punje ai kathapen ningje pon. Dharna kang ni gela hello. 6 schedule angdeng pi hini angdeng so tropsi ateng pen lapen high court a order ateng pen council election kapedo allo lapen voter list kaselam allo la selam nangji pulo allo lage sonni galilo conduct of election pulote including preparation of voter list la so allo long ketok duk laso allo silam nangji ningkan en aprang ke siklian tropang bong pulo siklian tropta un edet lo la council atu la pen ningkan ni sita dam tu lo non ningkan ini daga dam tu lo la antal alang litum claim kledet lo un edet lo kopia the dong ni un lo ne ke claim nangi ke la ke council long si claim nangji nilitum arjulong lo law department anta asama law department ta pulo la ke council tum si claim nangi pusi gipu seta alang litum council lo News text report Newsfast Karbi Anglong. Dipuluru langsu tawara kungalong totap adap malompen current posarum along pen isi manghumimi mihi sangsi pin pen nang keteksi thiklong pon lasi bangso mihi ko son pensi nang ketet red lone non anta klarda ka berta long lelang sita lapu rada tum pen ke keferesi matha kisung ason lo lapu geographic pen ke langdam kenang sot lo puta ong dungarat pen chethan pon news text report Newsfast Karbi Anglong. Piniada por Pfizer cap apor molompen mai pangcheng ponsi is Karbi Anglong BJP Yuwa Morcha tumpen patir pi ponsi dogmoka long Kamteron Memorial Auditorium Hall along kechengsi executive amai padopon along is Karbi Anglong District Committee EKADC mai phu Bidya Singh Intia hin pensi mai charipon bangso amai along aluhiaman pen nang kachetong dun EM Lun Sing Teron EM Rajutiso EM Khonsing Rongpi MSC Dorsing Ronghang MLA Joyram Ingling National Conselector Longki Thangcho lapen penangan man peng kidotum nang chetong dun ekor de sabno ma okupan mate janta party itu harap kita manu amam sudi ase amam adi ase গোটেই তো কথাই প্ৰত্যয়মান কৰিছে যে বিজেপি হওক বা যিকোনো পাৰ্টিয়ে হওক এতিয়া অসমত মানে বিজেপিৰ কথা এইটো মণ্ডল হিচাপে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত 4টা মণ্ডল আছে 4টা মণ্ডলত 5জনকে ডেলিগেট আছে lapenon ke bangji MLA kilik alongke ongdunga vote pen che pahai ponjia phan alu hisar po tumpen ningje pon an parta MLA kilik haider lote anso se Karbi Anglong arlo rong rup arlo anta asonason kaching thurasai amole etpo athenon nang kileji scheme si buihuplo lasi kaprek asong lam ke than tap alam rat arjunang ni pu hai huya puthak than pon dogmoka pen longkiram teron Newsfast Karbi Anglong. Bitung Rengchama constituency angkang pini BJP Mondol Committee atun pen kedam tang pen pini an kejut sitor rongjang mi along pajut ponsi pini amai jiten rong phar pensi mai chari pon mai along aluhi pen kachetong dun lapen DMC Ward Commissioner Serlong Kibe lapen Anil Teron kamsing rong phar tum chetong dun
mayalong aluhi besang hopen kaning je pon ke APHLC song ke Japon je ai katha lake angkul kawe sonsi aning kanwang party ka chelar lapen asong nang ke sing tap ansi alangli owe kimia tumaphan pahinu laplo lasi APHLC song ke mentunita Karbi Anglong along ke hayun e lasi Radatum manghuri ilitum kenang jike kaching thura sai ke clamver ilitum kang honnai Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang alam patipek nangni Tuliram Ronghang ason munit aphan kang hon ke long athaya matsi avilo kusi besang hopen mayalong ningje lapen laso mayalong ASDC pen bang in koi rakli atum BJP along cepa okdun dongka mukampen komol kathar Newsfast Karbi Anglong Diopani sangtilangso ASDC aru kisinga mayalong bidya sing tiso hin pensi charipon mayalong penang an armu chitong dunsi ASDC aru mesen pen singpon mayalong aluhiaman pen EM barim Rajendra Rongpi Mohuriteron Mohindra Rongpi lapen kensing teronatum chitong dunsi mai RD pidun mayalong ASDC asong pen council kechari esek khai kejokwan si kelong laan chotkali boring our sai penching lok ajat asaita ake joy pensi kelong saide bonta piniarni ilituma khai kisung kepho nang lok lake national party kachari ke chokche porlo kaching thurdunji kali aphiong jakong boponglo lasinon ke bangji MLA kiliga hutke ilitum puthot che pahai monthu vek nangpo lapen hemprek che palong vek nangpo pusi che than ponunti kado kawe che than chimum det api hemprek long leting nitum sangse ASDC ache the pading nangpu taram ponsi mai mesen pen pajut pom sapapani pen sarbinong timung Newsfast Karbi Anglong pini wolong komaji Karbi lo charlia song mate KSA aro atum cepatir PC tantili angkur mate tantili ram sing terang arong amekar Bikrom terang lapen alang lisopo arkoi terang ningkan kethom arta bahinita amekawe alam arjulongsi tangka surihini pajerdam pini wolong komaji KSA aro pen kerap ke pajerdam lake chisong teron maipu pronoptimung chunbang dhoni tokbi dihin chunbang dorsing ronghang klembang pu lapen subhas diso klembang pu atum henlo Pinpur में Bikrom terang alangli amekawe lake pirthe hache penlo ahut isi papa AMC khangjang terang alangli hinpen kerap pajir chot pen non puta pajirabang avilang lasi hamphanga song pen chenglok Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang atum phanta kerap johang lapen kerap ke pajir jiatum ansitame account number 741901001785 UTBI ORRBAG B along kethabjia phan tuning rilo pusi Bikrom terang pen pachini pon Council number 25 Nilip constituency ke parlo lower tarapung sarthe terang amekar longki terang lapen banreti sopi ausomar bahini keso ke pangji ningkan proxy anlo sita congress ningkan krepho nangchari det sita tarapung akethe kidinga tumpen thangnat akerap ave lapen non BJP nangchari bomlo sonsi local committee amai puchun bang pen chenglok akethe kidinga tumta thangnat akerap ave lasi local MSC Povitro Rongpi BLCC chairman Winson Ronghang VDC chairman Timothy Teron anparta team Karbi Anglong ke Japon CM Tuliram Ronghang bangso kiso derapan rap ikvekta pusi alang litum hinpen tuning ripon angton pen kachini jiapan WhatsApp number contact number 7086723919 along humri iktami lapen account number 744901009658 henlo puta tuning ripon tarapung pen joysing teron Newsfast Karbi Anglong Nilithan Newsfast therangke pu isi tarapung long nang chihoglo labang skarjulong pen nilithan labang so sathi terang arong along akidu kisung alam the nilithan wangtha CMEM phanang pachini pitha akerap domji me ne nikum chelang thekhdelo po birtani lilong pensi nili labang so ahem along nili nang humri lo lasi alang litum amen lapen akur kadu kavi kisu tumhan alang li camera person aphanili paklang hansi tuning riglo lasi non bangke alang litum hello atia polo kumro ka tem inu bangke ini da te khelang swat tem si kisu to long ha ri da long si ri da long di
ala bison po bang bison po bang lagi dia bang aki dia bang lagi la pela ruben po bang ke la akumrok ata ansi asi tulong kecil bang lagi ni kam ko ando pon thela bang so kiso ke nang ini nang li so akiso bang ke ha amang the pop la so akiso pen an aking adam kan troxy aking adam hala bison bang ta akula ta kan troxy bang ta kan troxy Karbi Student Association ma te thiek pen KSA langmi pi head branch patir pi ponsi langmi pi LP school along extended mid amai padopon labang somai long KSA TDP amai pu Samson Teron lapen KSA TDP Kongchun bang Biswa Jyoti Teron Chetongdun lapen Arts and Culture Secretary KSA Hamren District Committee Bir Singh Cruz Chetongdun si Mayalong RDP dun labang somai long jasemet KSA langmi pi head branch ahin pen non ke bang jilang apor ko sonsi song kapang tang ponthek jima lapen lokachar liaw sumaratum COVID-19 awor penajok lokachar likatiku kedo kok penajok ake joy mate free coaching inpuda prangji aphat chisik pon lopusi KSA langme pi head branch amaipu Samson Ingleng pen pachini pon kheroni pen Ransing Teron Newsfast Karbi Anglong non malom so phan bir time ton sina Come one, come all. Langmi TVS Motors opposite of Parlangso Main Gate, Difu Manja Road, Karbi Anglong, Assam. For the first time in Difu, a new showroom of TVS Motors. All type of scooty and bike will be available here, including all spare parts and accessories are also available here. Also, servicing facility and showroom finance are also available here. For more details, please contact 6000492143 or 8472039605. birta kan ton pet nang chiroi thulo Pini Rup Singh Teron Karbi Kilun ke kan kachar liji ahem kilangdam labang sohut Pratap Singh Rong Pharpensi mai chari pon lapen mai ke phalam the Rup Singh Rong pi jaipon bang sohut kadom terang pi KADC Mohila Chunbang Jiteningti Rajan Rong pi pencenglok penangan ke thegi dinga tum chetongdun Karbi atum kilun ke kan kithip ke thengta cheteni adlo lapen ke thega bangta awetanglo lasinon Karbi Anglong Autonomous Council CEM lapen tim Karbi Anglong atum ke matha ke parsika joksi non hanjang langso center hamren lapen dipu alongta Karbi atum kithip ke theng lun kanta Charlie pon longpo non amat ke Karbi Anglong Autonomous Council pensi chepatir piponlo labang soasku ke parengji aphan sitame Assam government atumpen chingki chethan pon bomlo mesen ahem pai song hai hui kilongji aphan klardak alam Rup Singh Teron pen ningje pon labangso Karbi traditional music a school thir thip ahem kikim ji aphan longliap abangke hanjang langso KCS unit atumsi riponlo mate Karbi Anglong Seva Kendra alongle alongsi pathik pondetlo Amri constituency ke parlo umsawai amsai pera ke pathua klamalong inter club football championship tournament ke chengponji aphan press meet hangpon labangso a football tournament lake krida bharati atum pensi sponsor pon pathua long sai ke klempon along maipu providing maslai kongchun bang imlang lumphoi bidisar orivel terang lapen ongdung atum chetongdun alang litum kapang dakpon atengke kechengsi anong e angdeng atumaphan suri phokep lapen adun thu anong e atumaphan suri thongkep an pajir ponji lapen bangso akapathu along tim flikep ansose atimatu nangchepate dunji puta pherangke atumaphan klar dakpen than pachini pon labangso amech niphai krip lipen pangcheng ponpo lapen kechengsi anilake kumraguri FC lapen Umlaper FC atumsi kechengsi pathu pangcheng pon poputa pherangke atumaphan pachini pon umpanai pen David Singh Teron Newsfast Karbi Anglong pinya birta lansi pajudlo dume thame kardong